Mają zmarli w niedzielę ten pośmiertny kłopot, że w ojczyźnie cmentarza czują się bezdomni. A lubią noc tę spędzać popod mgłą lub popod wiecznością, co się w jarach gęstki nieprzytomni. Maria Bzówka wygody wspomina i zgadza. Słońce w uszu, wiatr w sieni i ogród macierzy, gdzie było tyle w radość uchodzących ścieżek. A wszystkie takie trafne i drzewom potrzebne. Żebrak, co się zadławił na śmierć krzyną chleba, kijem niegdyś wędrownym obłędnie się babrze w nieodgadle błękitnym, pełnym Boga chabrze. By zeń dla snu wiecznego wydłubać źdźbło nieba. Mnich, co po to, by ziemski tłumił łeszczem ramia, by pędzić żywot wieczny w sposób nienaganny, kreśli palcem na próchnie list do Panny Anny z życzeniami rychłego w kwiatach zmartwychwstania. Panna Anna udaje, że jest bez żałoby. Biorąc na kolana młodą mgłę pieszczotę, ukradkiem z pajęczyny tka zgiętą pończonę dla brzozy, co tkwi boso na kochankach drogi. A opodal, mniej więcej naprzeciw rozstaju, we fraku bezrozumnie skąsanym przez szczura, na czele kilku cieni rzymskiego rodzaju, nieposzczyt madaleński prowadzi mazurę.